Welcome to my back channel teman-teman. Ketemu lagi bersama saya Pekerja 27 teman-teman. Terima kasih sudah menonton. Dan hari ini kita akan memotong pohon-pohon yang berada di halaman sekolah teman-teman. Jadi jangan kemana-mana, tonton sampai selesai. Yang belum subscribe silahkan subscribe. Terima kasih yang udah subscribe. Jangan lupa untuk bergabung, klik tombol bergabung untuk mendapatkan video-video eksklusif dari Pekerja 27. Dan yang mau berbelanja, klik link afiliasi di bawah teman-teman. Kita gaskan. Wow.
Santet. Dijepit. Coba tadi. Ya, jadi ini dia teman-teman, udah kita pangkas pohonnya. Oke lah teman-teman, video hari ini sampai di sini dulu. Kita akan ketemu lagi di video-video berikutnya. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa dukung terus channel kami dengan cara subscribe teman-teman. Sampai jumpa. Terima kasih.